Соос гожтоды, ну, отпускъёслэн дырыз, а собраниос кылё арнялы озьы ик. Мар, бакель мед кароз вуаз, вуаз, шуом, уже. Саша нуоз, ми Крыме мынӥськомы, Инмар сётӥз ке, со конференция кытын луоз, автобусэн мынӥськомы. Инмар бакель мед кароз со, и, шуом, арня нунал татын 9 часын котьку ӧз усьтӥське молитвалы. Галина сузэрмы, апаймы, шуом, нырысь со лыктэ, вот, далее марлы со возьма, Инмар возьма асьмемыз, мед вӧсяськонэн шобыртыны быгатомы шуыса. Мукетыз молитвенное служение тани Лена кудӥзэ нуэ, одӥг соос актуально, кудӥз гожтэмын кагаз вылын, лэзьямын вань, или кинлэн ке учкемез потэ ке, бумагалэсь учкоды ещё, выльдӥськоз дыр со. Вот. Со молитвенное служение, Инмарлы ужан тыршем со умой. Апостол Павел Тимофейлы шуэ: нырысь ик курисько. Вӧсяськыны, куриськыны, нырысь ик. Ваньмызлэсь азьло. Ӟучын, прежде всего, всего ке всего. Эвет, валамон. Далее марлы асьмелэн мед практика. Ваньмызлэсь азьло вӧсяськыны, тау карыны, йыбырттыны. Аминь. Ну, конференциос пока гужем куспын уз луэ. Кин, летний конференция со Крымын, асьмелэн объединениысь, али Москваын бадӟым собраниосыз сётэмын, лэземын ӧвӧл, соин ик кыктэтӥ арзэ Крымын, ну, со конференция, вӧсяське со понна, сюрес вакчи ӧвӧл, озьы ик бертыны луоз нош ик автобусэн, но Зоя апаймылэн пиез, Алексей, одӥгез водитель, мукетыз водитель пока ӧвӧл на. Предположение, шуом, Слава, кудӥз нуллэ вал, со ветлӥз ини покаяниен, кык пол, кык арня служение, вот, может, со выльдӥськоз, со понна вӧсяське. Яланъёс быризы, табере Миша братмы лыдъёз 95-тӥ псалом, кызлом. 95-тӥ псалом. Давидлэн ушъян кырӟанэз, корка пуктыку. Кузё-Инмарлы выль кырӟан кырӟалэ, быдэс музъем выл Кузё-Инмарлы кырӟалэ. Кузё-Инмарлы кырӟалэ, солэсь нимзэ данъялэ, нуналлы быдэ солэн утёнэз сярысь ӟеч ивор вералэ. Вань калыкъёс пӧлын солэсь данзэ ивортылэ, вань выжыос пӧлын солэсь паймымон ужъёссэ тодытэ. Быдӟым Кузё-Инмар туж ушъямон, вань инмаръёслэсь со кышкамон. Язычникъёслэн вань инмаръёссы сульдэръёс, нош Кузё-Инмар инъёсты кылдытӥз. Солэн азьпалаз данлык но быдӟымлык, солэн храмаз кужым но паймымон чеберлык улэ. Калыкъёслэн выжыоссы Кузё-Инмарлы тау каре, Кузё-Инмарез данъялэ, сылы каре. Кузё-Инмарез, солэсь нимзэ данъялэ, курбонъёс нуыса, солэн гидкуаосаз пырелэ. Вӧсяськон интыяз пырыса, Кузё-Инмарлы йыбырттэ, быдэс музъем солэн ымныр азяз куалекъя. Калыкъёслы вералэ: Кузё-Инмар эксэй, соин ик дунне юн сылэ, уг вырӟылы. Калыкъёсты со шонер судить кароз. Инъёс мед шулдыръяськозы, музъем мед шумпотоз. Зарезь но мар со пушкын вань, мед куашетоз. Мед шумпотозы бусыысь вань будэсъёс, шумпотыса мед куашетозы тыпы сурдысь писпуос. Кузё-Инмарлэн азяз уго со лыктэ, лыктэ музъемез судить карыны. Дуннеез со шонерлыко судить кароз, калыкъёсты зэмлыко судить кароз. Аминь. Аминь. Вылысь Инмар, тыныд тау кариськом, будӥсь егит пиос понна, Инмар Иисусэ. Аслад ӟечлыкенэд бакель кар, дышеты, ну, юнматы, о Иисус, о Дух Святой. Ми тыныд тау кариськом, озьы мукетъёсыз егитъёс ми пӧлын мед юнмалозы, мед будозы, мед чик быгатӥськозы, мед дышетскозы, Инмар Иисусэ, тынэсьтыд кылдэ удмурт кылын ялыны, ивортыны, Иисус, калык пӧлын. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь. Дан Инмарлы, пуксьылэ. Асьмеос туннэ вераськомы сыӵе тема, кызьы со та дуннеысь верам выражение, кудӥз верало ӟуч сямен, со: «На Бога надейся, сам пе не плошай». Инмарлы пе оскы но, ачид пе ӟеч лу. Кылиз со выражение. Мирской. Одӥгез брат жингыртыса мынэсьтым юа: мыным пе валэктэ. Солэн кышноез дышетӥсь, ну, не, со училищеын дышето, преподаватель со. Ӵем со та черке уг ветлы, а со кузпалыз котькуд арня татын луэ. Милям пе со выражение, кудӥз образец интые басьтыса уло, шонер-а, ӧвӧл-а со. Ну, мынам пе шуыны шӧдӥсько, со Инмарлэсь ӧвӧл. Нош ке сёт кӧня ке дыр, сейчас утчало, мон тыныд сёто ответ. Нош тема кылдӥз, дан Инмарлы, со мед тӥледлы но тодмо луоз валэктыны, вераны, куке адями шуэ: «На Бога надейся, сам не плошай». Инмарлы пе оскы но, ачид ӟеч лу. Кытысь со потэмын? Со усем духлэсь. Ну, Библия пыр асьмеос учкомы, кытысь со. Дан Инмарлы. Но если адями аслаз природаеныз ӟеч, умой ке со, солы капчи ӟеч ужъёс лэсьтыны, чакласькыны кулэ. Со медаз усе. Вылтӥяськонэз медаз луы. Ну, шуом, куд-ог адямиос вордӥськизы сыӵе семьяын, кытын ваньмыз ӟеч вал, умой, умой воспитание сётӥзы. Соиз урод, таиз ӟеч, соиз умойтэм шуыса дышетӥзы. Но Инмар сярысь ӧз вералэ. Ну, адями малпа, мон юрӟым ужъёс ӧй лэсьты, анае, атае, мукетъёсыз семьяе ӟеч, мон ачим ӟеч, ну, Инмарлы осконо, ачид умой лу. Это, отын кышкатске, кышкатске шуэм со. Кышкатске усёнлэсь. 50-тӥ псаломын, куке асьмеос учкиськомы ке, Давид ку Инмарлы вазиськиз? 50-тӥ псалом гожтэмын вал со, соку, куке пророк Нафан со доры лыктыса, солэсь сярысьсэ шарае поттӥз. Отын 12-тӥ кылбураз шуэмын: выль сюлэм мыным кылдыт, Инмаре. Давид, 50-тӥ псалом. 12-тӥ кылбур вера: Эй, Инмаре, сюлэме чылкыт кар, мынам пушкам выльдэм юн дух пон. Сюлэме чылкыт кар. Ӟучсэ но удмуртсэ шуыса учком ке, сердце чистое сотвори, кылдыты, кылдыты чылкыт сюлэм. Давид со аслэсьтыз сюлэмзэ чылкыт карыны ӧз быгаты. Со вазиськиз Инмарлы соку, куке сое шарае поттӥзы, со вераны луонтэм сӧриськем адями шуыса. Аслаз офицерезлы, шуом, со вал царь, эксэй. Кышнозэс антымаз. Нафанэ, кузпалзэ ожын быдтӥз, мукет киын приказ сётыса, шуом, мед пе луоз, лэзе со адямиез сыӵе секыт ожмаськон доры. И туж шуг ожмаськон луиз ке, сое кельто. Малпаз со вал быдтыны ожмаськонэн, войнаын быриз со, как герой. Ну, и кышноез табере кылиз, шуом, свободной, эрико. Но Инмарлэсь Ужъёсъя адями ватыны уз быгаты, кытын гинэ уз луы. Нафан со доры лыктыса со усьтӥз, вераз, кыӵе со сӧриськем адями. Сое валаса, соку тӥни Давид 50-тӥ псаломез со гожтӥз. Выль сюлэм, чылкыт сюлэм кылдыты мыным. Ачиз адями чылкыт сюлэм кылдытыны уг быгаты. Ну вот, ӟеч адями, ӟеч сямъёсыз озьы ик со Инмарлэсь кузьым, дар. Инмарлэсь дар. Да. Даже кин ке вордӥськиз ке, шуом, кыӵе ке но умой ӟеч семьяын, со Инмарлэсь дар. Да. Аминь. Но Инмар адямилы мышказ кылиз ке, со кышкыт. Мон ачим, ми озьы, ми умоесь, ну, мар да. Да, кытын ке но вань Инмар, но ачид умой, ӟеч луы. Учкы на, Люцифер, вылысь ангел, кудӥз али шайтан, сатана. Вот со ангел вал, архангел, солэн даръёсыз, кужымъёсыз сыӵе вылӥенлэсь вал асьмелэсь но. Кызьы асьмелэн вылӥе шимпанзелэсь. Да? Тӥляд природной даръёсты настолько сыӵе вылӥенгес, чем шимпанзелэн. Да? Но архангеллэн настолько со ещё вылӥын вал природной даръёсыз, кужымъёсыз, кудӥз Инмар сётӥз. Асьмелэсь вылӥын вал. Но ӟечлыкез утьыны ӧз быгаты, со усиз, асьмеос тодӥськом. Иезекииль, 28-тӥ люкетаз Иезекиильлэн гожтэмын: тон херувим, сыӵе чебер вал, ну, со усиз. Или асьмеос али тодӥськомы, кызьы со шимес, быдэс дуннеез дауртэ быдтыны, адямиез адӟем потысын каре, адямиез сэре сьӧлык понна шумпотэ. Куда? Озьы ик Иеремия пророк пыр Инмар Израиль калыклы, озьы ик котькуд адямиослы, Библиез лыдӟисьёслы, асьмелы вера: адямилэн сюлмыз кескич. Иеремия, 17-тӥ люкет, пророк Иеремия. 9-тӥ кылбурын верамын. Адями сюлэм кадь кескич номыр но ӧвӧл. Со укыр сӧриськемын, кин сое тодоз, валалоз. Да? Инмар шуэ, адями сюлэм сӧриськемын. Укыр кескич. Кин сое валалоз? Сое валалоз только асьмелэн Инмармы. Та люкетын ик витетӥ кылбураз тазьы Инмар шуэ, куке адямиос шуо, вот, аслаз адями борды, аслаз даръёсыз борды, аслаз кужымъёсыз борды пыкъяське ке, кызьы ке Инмарез уг данъя. Со каргам улэ может шуыны. Витетӥ кылбурез та люкетӥз ик. Тазьы шуэ Кузё-Инмар: адями вылэ оскиськись, лулмугор вылэ оскиськыса, пыкъяськыса улӥсь, сюлмыныз Кузё-Инмарлэсь палэнтӥськись адями каргамын. Да. Адямилы, мугорлы, даръёсызлы гинэ пыкъяськыса улэ ке со, адями каргам улэ сюре. Вот мар кышкытлык. Асьмеос адӟиськомы со, адями природалэсь ӟеч ке, солэн воспитаниез интыын луиз ке, Инмарез аслаз азяз каремез ке уг поты, Инмарез данъяны уг ке даурты, мынӥз ке уг поты, шуом, или аслэсьтыз качествозэ вылӥегес ӝутэ ке, со Инмарлы пыкъяське на, пумитъяське. Да. Иисус Христос та музъем вылэ ветлыку, учке, религиозникъёс паймизы, мар Христос та дуннеысь усем адямиос доры, сьӧлыко адямиос доры со кыстӥське. Со котыре кыстӥсько мытарьёс, блудникъёс, и туж Трос пӧртэм адямиос. Лукалэн Евангелияз, витетӥ люкет, лыдӟиськом. 29-тӥ кылбурез. Фарисейёс, книжникъёс учко, ма со котыре, Иисус котыре люкасько сыӵе адямиос. Иисус понна Левий аслаз корказ быдӟым сиён-юон ортчытӥз. Левий мытӥ вал. Отын трос выт бичасьёс, мукет адямиос но вал, ваньзы соос ӵош сиськизы. Нош соку фарисейёс но книга тодӥсьёс зургытыса улӥзы, Иисуслэсь дышетскисьёсызлы шуизы: «Малы тӥ выт бичасьёсын, сьӧлыкоосын ӵош сиськиськоды, юиськоды?» Иисус соослы ответ сётыса шуиз: «Висисьтэмъёслы эмъясь кулэ ӧвӧл, висисьёслы кулэ. Шонер улӥсьёсты ӧтьыны мон ӧй лыкты, сьӧлыкоосты ӧпкелыса, сьӧлыкъёслэсь куштӥськемзэс, куштӥськыны ӧтьыны мон лыктӥ». Аминь. Адямиос, кудъёсыз книга тодӥсьёс, фарисейёс малпазы: ми святойёс, шонер улӥськом, ӟеч ветлӥськом. Табере мукетъёс шоры учкыны, соослы, Иисуслэсь дышетскисьёссэ пыкыло, юало: малы отбросы общества, дуннелэн пыдэсысьтыз адямиос Инмар котыре, если со ке Инмар, со доры лыкто. И ачиз соос доры лыктэ. Соос паймизы. Туннэ но озьы ик со фарисейский дух дуннеын озьы ик учко, куке адями усемез, сьӧлыкась, янгыш, одӥг пол ӧпкелиз, тодӥз, со сьӧлыко солы кулэ Кузё-Инмар шуыса, мыныны кутске ке, соосыз серекъяло. О, со мында пе ужаз, ох, пе, озьы. Одӥг кышномуртэз тодӥсько, со колхозын бухгалтерын ужаз. Пенсие потӥз, Инмар доры мынӥз. Табере гурт калыкъёс шуо: учкы ай, пе, о, со адями, кудӥз сомында лушкаськиз, соиз мар кариз, приписка, мукетыз, ичи коньдон со. Ну, табере, пе, святой луэм. Озьы шуо. Кызьы, пе, озьы, кытын, пе, Инмар? Мон вераськыку, со адямиез пример пукто. Нырысь, пе, саптаськыса уло, янгышало, собере Инмар доры мыно. Ух. Вот адямиос пыкъясько. Нош со вот, кытын ке но вань Инмар, мон-то ӧй янгыша, мон ӧй лушкаськы, ӧй калгы. Трос вина ӧй юы. Пичи гинэ. Ну, мон ваньмыз кадь ӟеч адямиос пӧлысь. Кыӵе со адями? Инмарлы пыкъяськись, шуэ. Инмарлы оскиськы но, ачид ӟеч лу, умой лу. Астэ вылӥгес пуктэ. Вот Иисус шуиз сьӧлыкоослы. Сьӧлыкоос доры лыктӥз, соос мед ӧпкелозы но, мед чылкытатӥськозы, утиськозы. Висись адямилы кулэ эмъясь, висисьтэмезлы ӧвӧл. Аминь. Со ответэз сётӥськод ке, табере мукет адямиослэн мукет юан кылдэ. Инмарлы яраны луыны кулэ, пе, соку тон ушемын луыны кулэ, нырысь калгыса ветлыны кулэ, юись луыны кулэ, лушкаськись луыны кулэ. О, соку гинэ, пе, соку Инмарлы ярамон луод. Кызьы асьмеос ответ сётом? Да, таиз ответ юанлы сётӥмы ке, шуом, Инмар, Иисус Христос яратӥз, лыктӥз сыӵе адямиос доры. Давид но шуэ: мыным выль сюлэм, чылкыт сюлэм кылдыты, ачиз уг быгаты. Аминь. Солы кулэ Инмар. Со вал эксэй. Со тыршиз Инмарлы вӧсяськон корка пуктыны. Ваньбур люказ, тыршиз, утчаз, кырӟаз, но одӥг пол со канжаськиз, усиз, шуом. Инмар солэсь янгышсэ поттӥз собере, шуиз: чылкыт сюлэм кылдытэ Инмаре. Шонер дух выльдытэ мыным. Аминь. Солы кулэ Инмар возьматӥз. Ещё Марклэн Евангелиез вань сыӵе адями. 10-тӥ люкетын. Марклэн Евангелиез вераз. Одӥг узыр пияш со доры лыктэ но шуэ: мар мыным кароно быронтэм улон пӧлы пырыны, быронтэм улонэ пырыны? Иисус юан солы сётӥз: кызьы лыдӟиськод, мар шуэ Инмар? Эн виы, эн лушкаськы, калгыдса эн улы, ӧвӧлтэмзэ вераса эн ветлы, анайдэ-атайдэ сӥлы кар. Таиз пияш шуэ: мон бен, шуэ, пичи дырысеным утьи. Иисус соры учке но, шуэ: яратӥз. Иисус со шоры учкиз но, шуэ, гожтэмын: полюбил, яратӥз. 29-тӥ кылбураз тани шуэ гожтэмын: Иисус солы шуыса шуиз: зэм ик, зэм ик тӥледлы верасько, кин мон понна, Евангелиез понна корказэ, агайзэ, вынъёссэ, сузэръёссэ, апайёссэ но, атайёссэ, анайзэ, кышнозэ но нылпиоссэ музъем кельтыса ке, али та дауре улонъёс пӧлын улыса, 1000 пол тросгес коркаос, агайёс, вынъёс, сузэръёс, апайёс, атайёс, анайёс, нылпиос, музъем басьтонтэк одӥгез но уз кыльы, вуоно даурын но быронтэм улонэз быдэсак, быдэстэк уз кыльы. Аминь. Вот со адямилы Инмар шуиз: одӥгез гинэ тыныд уг тырмы. Яратӥз, со умой, со умой. Тон ӧд лушка, кулэтэм кылъёсыз вераса ӧд ветлы, ӧд калгы, ӧд юы. Анайдэ-атайдэ сӥлы карид, умой качество. Сыӵеоссэ но яратэ Иисус Христос. Отын гожтэмын: яратӥз, полюбил. Одӥгез гинэ уг тырмы. Табере тон ужа, тыршы Инмарлы. Нищийёслы. Кудӥзлэн сиёнэз ӧвӧл, кудӥзлэн дӥсез ӧвӧл, кудӥзлэн эшшо мар ке кулэ ӧвӧл, то Инмарлы ужан, тыршан, медаз шу со: о, малы солэн ӧвӧл? А ведь мон ужай, тырши, соин ик мынам ваньбуре вань. А со мар-о? Мар карыса улӥз? Кин солэн атаез? Кин солэн анаез? Малы соос сётыны ӧз быгатэ образование, дӥсь, мукетсэ? Шуныт шаеръёсы ӧз нуллэ. Ух. Адями кутске ни вылтӥяськыны. Сюлмыз солэн марлы кескич. Кызьы Иеремия пророк пыр Инмар шуиз: котькуд сюлэм адямилэн кескич, укыр, уката зол сӧриськемын. Сюлэмзэ адями чылкыт карыны уг быгаты. Ачиз Инмар вылэ учкиськытэк. Инмарен солэн кусыпез луиз ке, да, адямиос ӟеч луозы. Со пияшез со яратӥз, Инмарлэсь курон-косонзэ быдэстӥз. Аминь. Нош та дуннеысь усем адямиос, кудъёсыз ушъяськыны ӧз быгатэ соос, Инмарен но ушъяськыны ӧз быгатэ, аслаз улонэнызы но данъяськыны ӧз быгатэ. Соосыз доры Христос лыктӥз, но палэнын солы вал книга тодӥсьёс, фарисейёс, соос малпало: ми асьмеос тыршимы, ветлӥмы, ужамы, басьтӥмы, ми умоесь, ӟечесь. Инмарлы ярам мыны кулэ. Но вот татын как раз янгыш. Со гож, кытӥ адями выжоз, усёз. Кызьы Люцифер то туж чебер, умой сыӵе архангел вал. Али тодӥськомы, «Усьтӥськон» книгаысь адӟиськомы со горд дракон. Да? Кый, лобась кый. Марлы со пӧрмиз? Вот котькудӥз адями, кудӥз аслыз качествоез, природной качествоез оскиськыса улэ ке, пыкъяське ке, да, отын усён. Вот Инмар кылдытӥз Эдемский сад. Чебер вал со, вераны луонтэм. Вераны луонтэм сад. Адямиез отчы пуктӥз. Малы со адямиез отчы пуктӥз? Мед утялтоз но, мед сюлмаськоз, пе, эвет. Мед возёз. Вот Инмар садэз кылдытӥз, и адямиез сое чебер каре, ужаменыз, тыршеменыз. Марлэсь? Мар вераны мон далтӥсько? Природа, ӟеч природа, дар сётэмын ке адямилы, ӟеч адями, ӟеч лякыт, умой мылкыдын, сюлмын, со урод ӧвӧл. Со умой. Но отчы асьмелэсь волямес понӥз на Инмар, асьмеос мед быгатомы Инмарлэсь сётэм дарзэ эшшо чебер карыны. Кӧня? Любой сад, котьку со чебер мед луоз, Инмар аслэсьтыз шундызэ ке ӧз сёты, зорзэ ке ӧз сёты, луоз-а маиз ке отын? Адями тыршоз, ну, тырше, тырше, гыре, кизе, утялтэ, со сорнякъёссэ октэ, шунды ӧвӧл ке, зор ке ӧвӧл, мар ке будэ-а? Ма, кыӵе ке ямысь басьтӥськом асьмеос. Даже сяськаез ке но луиз. Уз луы. Вот Инмарлэн ӟечлыкез, шуом, благодатез, жалянэз адямилэн улоназ сётӥське, понӥське ке, потоз ӟеч емыш. Аминь. Милям тани кузпалын атаез бакча возись. Со ӵошатэ. Фу. Кумда кисьтаськод, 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 фу, буды. Мынам одӥг ведра вуэ, пе, Инмарлэн одӥг шапыкез воштӥське зорезлэсь. Зор но кутске ке, одӥг каплиез мынам ведра кобые, сомында ик одӥг капли Инмар кудӥз сётэ. Ваньмыз, пе, будыны кутске со. Ваньмыз. А мон, пе, кисьтасько, кисьтасько, тыршисько, усисько, будэ-а, уг-а. Ӧвӧл, опять. Нош отчы вот. Как Инмар аслэсьтыз ӟечлыксэ сётэ, зорзэ сётэ, ваньмыз, пе, будыны кутске. Озьы ик адямиослэн качество, природазы, кудӥзэ Инмар асьмелы сётӥз, асьмеос Инмарлы данъяса, сое вылӥе пуктӥмы ке, со эшшо чебер, ӟеч, умой луоз. Пророк Исаиялэн кыктэтӥ люкетаз ещё вань на таӵе веран куке. А, витетӥ люкет. Исаия пророк, витетӥ люкетын, кыкетӥ бурын Израиль калыкез ӵошатэ виноград бакчаен. Куке соос шуизы: ми быръем калык, милемын Инмар, милям татын вӧсяськон интымы, храм, священникъёс. Милям вал Моисей, милемлы закон сётэм, ми ӟечесь. Инмар кылиз кытчы ке но мышказы. Вот Исаия пророк вакыт, со Христослэн 700 ар вордӥськемез азьло Исаия пророк улӥз. Вот со вера. Сое со кенерен котыртӥз, изъёссэс сузяз, быръем виноград пу ортчык мерттӥз, шораз каланча пуктӥз, и вина виятон гу гудӟиз, но солэсь ӟеч емышсэ сётыса возьмаса улыны кутскиз, нош со кӧш мульыос сётӥз. Тыршиз, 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 ну, ӟеч виноград, быръем виноградэз пуктӥз. Израильысь шуэ: кӧш мульыос сётӥз. Ӟучаськыса гожтэмын, дикие ягоды, пе, сётӥз. Табере ньылетӥез кылбур. Виноградный садлэн лэсьтонэз но мае, эшшо ӧй на лэсьты, эшшо тырше на со, ужалэ на. Мон возьмай солэсь ӟеч пуроссэ ваемзэ, но со кӧш мульыос сётӥз. Малы озьы луиз? Израиль калык сярысь вера Инмар. Вот соос нырысь асьсэзыз вылӥе пуктӥзы, Инмар кылиз кыктэтӥ интые. Вот соин ик со выражение, кудӥз на Бога надейся, а сам не плошай. Та дуннелэн усем ангеллэсь выражение потэм: адямиос ӟечесь ке, соос умоесь ке уло, асьсэлэсь качествозэс вылӥгес мед пуктозы. О, со кышкыт. Но куке адями ӟеч, умой ке, тӥни со юноша, кудӥз шуэ: мон весалзэ сое быдэсъи егит дырысеным, Инмар шуиз солы, мар-о, яратӥз сое. Полюбил, может, яратӥз. Да, ӟеч адямиосыз яратэ. Сьӧлыко адямиосыз яратэ. Соин ик котьку нырысь интыын мед луоз Инмар, Кузё-Инмар. Соку асьмеос утиськомы уродэзлэсь. Соку асьмелэн природамы, кудӥз мугормы, шуом, качествомы, кудӥзэ кузьмаз Инмар, со чебер, умой луоз. И данъялоды Инмарез. Соку Инмар усёнлэсь, пыд гылӟёнлэсь сьӧлыкын, шуом, утёз. Аминь. Инмар бакель мед кароз. Йылпумъялом. Вылысь Инмар, дан но тау карон тыныд, Иисус, та люкаськонлы, Инмаре. Тынад нылпиосыд, тынад пиосыд, апайёсмы, сузэръёсмы, вынъёсмы, агайёсмы, Инмар Иисусэ, тонэн бакель каремед мед луоз. Мед тыршозы соос ужаны тонэн ӵош, Инмар Иисусэ. Асьсэлэсь, о Инмар Иисусэ, природаен куазь ӟечлыксэс вылӥе медаз пуктэ, Инмар Иисусэ, тон вылӥе пуктэм мед луоз. Да, озьы тон яратӥськод, Инмаре, кин ӟеч, тырше. Инмаре, со ӧз лушкаськы, ӧз виы, ӧвӧлтэмзэ вераса ӧз ветлы, ӧз калгы, ӧз юы, урод кылъёсын ӧз вераськы. Адями тыныд, Инмаре Иисусэ, озьы ик яратӥськод. Озьы ик куке адямиос, Инмаре, усизы та дуннеын, о Инмаре Иисусэ, вордӥськизы сыӵе семьяын кылдӥз, вордӥськон куке юон, керетон, бӧрдон, о Инмаре. Отысь но тон адямиосыз яратӥськод, тыршиськод, Инмаре, ас дорад ӧтьыны, Иисус, бурмытыны, чылкыт, виль сюлэм сётыны, шонер дух кылдытыны, выльдытыны, Инмаре Иисусэ. Мон курисько, бакель кар, данъясько ачид, Инмаре Иисусэ. Мед шуом, мон, Инмаре, тонтэк номыр но карыны уг быгатӥськы, мон тонтэк, Инмаре, тузон гинэ, мон тонтэк сӧриськем адями. Но тонэн, Инмаре Иисусэ, ми ӟеч луомы. Дан но тау карон тыныд, Кузё-Инмар. Тонэн быгатом ужаны, тынэсьтыд нимдэ данъяны, тынэсьтыд тусбуйдэ, тынэсьтыд образдэ улонамы пыӵатыны, о Инмаре Иисусэ, соку тон аслад калыкед пыр, черкед пыр, нылпиосыд пыр, Инмаре Иисусэ, аслэсьтыд нимдэ данъялод но вылӥе ӝутод. Дан тыныд, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь.